ndesi nchoka ndipo wonse okonda kudya zaulere. Wonse okonda kudya zaulere akonzekere kupitiriza kundimva kuwawa mpaka 23. Uya amene ali mkatundu wa bongo timazire pamene kabweze kasainire katenge pepala apita mutali kakulumbira sabata ino uona kiyama ukapanda chibwana kodi munapemphera munapemphera anthu amanena kuti kodi banda apemphera kuti kuja mbona ngati malizira pamene munapemphera kudakwera kuti amozi mwatu ankhani ali ndi mazemba ndena nati banda pempherani munafika kwa usena acha banda pempherani nangasa amona ngati kuti mwina kunachoka na sometimes kana kuti why is plan doing this kanga iye koma wana malibe ina ili chose chawe sipeza ndi kusogolo kuti tone animosi but for now kana kusogoma idike sinachira titizo na animosi utenga wabwino that's a good note utenga wabwino for now nimalize usambeza utenga wabwino sundi chilisa majasa amen ndipo ine ndinobado machobana yes ndipo zabizira kupemphera ndipo kupemphera sokano bana simikete majasa ndipo kaya zina kusogolo akaleka jambo wacha tisire wamene kwa nimachwa ninefanya mbada awa ndande kuzama Mwaswera bwanji ya Malawi nonse konse kumene muli chigawo cha kumadzulo kuno. Choyamba tipepese kunena kuti tatenga nthawi tisanabwere ndi programu ya Nkhanga Zaona. Pepani tangozika kamizaso mazulowa zifuwa zalowamo mthupi koma chifukwa chonoti anthu akuvuta ndetazika kamiza kuti tiyankhulabe kuti nanga tipange bwanji choncho moti mutikhululukire komano tati tibwere chifukwa chonoti boma lasopano labwera limene ambuye adipasa mosogozedwa ndi Malawi ochuluka. Choyamba ndimati mulandire moni anthu 1 million chakuti amene munasankha kukhala kunja kwa boma. Talandirani moni anthu 1 million chakuti amene muna vota kusankha boma limene lonoti likakhale kunja. Talandirani moni ndiye mulandire somoni anthu 3 million amene chinakukomerani kunena kuti ifeyo tikufuna titalowa mboma. Talandirani moni so chigawo cha kumadzulo kuno pano pali Mpopo FM ndi comrade Tanyowali koma Tanyo ngani mene mwayamba bwanji ndazina kumathokoza zinthu zikachita bwino. Anthu 1 million anasankha kukhala kunja kwa boma ndi anthu 3 million anasankha kukhala mkati mwa boma. Choncho onse tikufuna alandire moni pali Mpopo FM chigawo chino Malawi cha kumadzulo. Ndabwera ndi nkhani ambiri akhoza kuona ngati tinayiwala komanso aini yake akhoza kuona ngati kuti basi nkhani inata. Nkhani imene ndabwera nayo chigawo cha kumadzulo kuno ndi nkhani imene ndachita kutumidwa ndi Malawi. Ine sinimapanga za ine ndeka, ndimachita kutumidwa ndi Malawi kunena kuti tatiyankhulira izi tatifusira izi ndezonse zimene ndikubwera nazo chigawo chino cha kumadzulo andituma ndi Malawi kuti ndiyankhule ndiliuze boma limene likubwerali. Choncho wa Malawi tati tikudziwiseni kunena kuti chipani chija cha DPP mosogozedwa ndi mtsogoleri wawo Arthur Peter Mutharika loweruka likubwerali
akulumbirisidwa kuchitira umboni. Choncho pali mapresident ochoka maiko akunja amene akubwera kuzakhala nawo pamwambo. Koma chichandisangalatsa ndichonena kuti azisogoleriwa akuoneka kuti ndi ambiri, koma suti enawo achita kuyitanidwa ndi boma aliyayi, koma kungozipereka kuti ine ngati sindikhala nawo mu gulu loyitanidwa koma ine ndizabwera ndigwiritsa ntchito ndalama yanga, koma kumene koko ineyo ndibwerako. Choncho kukamuzu stadium kumene president akalumbiritsidwa kumene kukakhala ma president osachepera 9 kapena 10. Nde choncho amenenso ali muneneri wa chipani chimene cha DPP Honorable Namalomba andipasira uthenga kunena kuti Comrade Ntanyo auseni anthu abwere ku stadium. Choncho ndikukupasani uthenga amalawi nonse, tiyeni ku Kamuzu Stadium kumene kukalumbiritsidwa president wathu watsopano amene tione kuti kodi atichitire chani. Komanso ndili ndi uthenga wina wonena kuti pachatu president wananena zonena kuti skulu ikhala yaujeni, ikhala yaulere. Ndaona anthu ena ayamba kale kuyankhula skulu yaulere amangwetu munthu yosanalumbiritsidwe. Komanso budget imene tikuyendera pano amalawi ndi budget imene awa anabanayo. Zomvetsa chisoni nzonena kuti ndalama yokwana 3 trillion IMCP anayigwiritsa ntchito pa miyezi 4, koma kuti tafunse zimene apangira 3 trillion satuza anangogawana kukagulira katundu wa maloji amene asekedwa palitu maloji ena asekedwa. Nde mapangira chani malojiyo? Ndalama zimene mmazitengazi mmapita nazo kuti mwakamanga loji anthu tizikasangalalako, lero loji mwaiseka tizikamwera kuti Richard Chimwendo Banda mwatseka loji kusalima, Ubuntu loji mwaitseka. Nde chimene mmatengera ndalama nkumakaonongera ndikukamanga chinthu chonse chichi kumapeto kwake ndikukaseka. Ma filling station amene anamanga Richard Chimwendo Banda atsekaso momoti pano ukanakhala ma business amafuta. Ndizomvetsa chisoni. Tikamapanga zinthu tiziyang'ana, tiziganizira kutsogolo. Choncho amalawi tizoti boma lili nalonjeza skulu yaulere. Ndifuna ndipemphe makolo onse kunena kuti tikhale anthu omvetsa kwambiri. Boma langolowa president sanalumbiritsidwe, ndizosatheka kungoti lero ndi lero basi skulu yaulere ikutani ikuyamba. Pafunika ndondomeko zabwino. Skulu yo inde ili kodi yaulere, koma pakufunika ndondomeko zabwino. Ino amene mwayamba kumutukwana Eugene Peter Mutharika mwafulumiza ngati ali foja wamkulu ndiye mwamulawiriraso kumusuta. Musiyeni munthu alumbiritsidwe alowe mu office ndiye muone zimene atapange. Kumbukirani kunena kuti Peter Mutharika ndi Lazarus Chakwera ndi anthu awiri osiyana. Lazarus Chakwera wolonjeza koma osapanga. Peter Mutharika akalonjeza amapanga koma zikutengera nthawi. MCP tinapasatu nthawi kuti alemba anthu 1 million, sitinaone ntchito 1 million taonazi kwanje. Fetreza sitinamuone. Choncho amalawi nonse amene muli ndi ana anu amene ali ku secondary school chigawo chino cha kumadzulo pali Mpopo FM mafuna ndikuzeni kunena kuti ana atumizeni ku school fees alipirireni. Tikudikira dongosolo la chipani chija cha DPP pa utsogoleri wa Arthur Peter Mutharika. Komanso ndifuna ndilengeze ana nonse amene mmalipiridwa school fees ndi Four Regions Organization ya Comrade Ntanyo mukuyenereka munyamuke mpire ku school. Ndipo tikufuna
head teacher amaseondala amenewo kuti ayankhulane nafe pa +27 73 257 1972 muyankhulane nafe kuti takonzere anawo school fees. Ife sitimangobwebweta koma timafuna kupanga zimene zilipo. Ana nonse amene timakulipilirani fees ifeyo Afro Regions tikulipilirani podikirira a DPP kuti akonza zotani. Ifeyo ndi a Comrade Ntanyiwa ndi mmene timapangira ndi anthu athu. Choncho Afro Regions organization ndiyo konzeka kulipirira ana onse amene takhala tikwalipirira. Nyamukani, konzekani, muzipita ku school. This is Comrade Ntanyiwa, Parimpopo FM. Amalawi tonse tikudziwa kunena kuti mdziko mwathu munachitika chinthu chokhala ngati ngozi. Munachitika chinthu chokhala ngati ngozi ya ndege. Chinthu chimene chija ndi chimene ndabwera kwambiri ku madzulo kuno ndi cholinga chonoti tichilongosole. Chinthu chimenechi Amalawi ambiri maderamu akuyankhula ndi choncho kufuna tichilongosole chinthu chimenechi. Uthenga wanga madzulo no kupita kwa chipani chija cha DPP komanso utsogoleri wa Peter Mutharika kunena kuti pakati pathu panachitika zinthu za chinyengo. Tinaluza abale ndi alongo Raf Kasambala komanso tinaluzanso vice president wa dziko ndi anthu ena amene anali mndege ngati leti anti Shani Mulozi mzimu wawo use mutendere, munala Kapeni, munala Aidini ndi ena onse. Choncho Amalawi andituma kunena kuti pamene mukulumbirisidwa akanakonda, pamene mukulumbirisidwa Amalawi akanakonda kuti pasatenge nthawi yayitali chifukwa chonoti andaleso mmakhala ndi njomba. Andale mmakhala ndi njomba. Ne Amalawi akanakonda pamene mukwakonzera skulu ya ulere, pamene mukwakonzera chokudya, pamene mukukonza zina ndi zina, amapempha kunena kuti chitukuko ndi nkhani ya chilima ichi amafuna kuti muziziyendesera limodzi. Choncho chigawo cha kumadzulo kuno nkhani ndiyonena kuti mutiganizire commission of inquiry mwachangu a president. Tikufuna tidziwe chimene chinachitisa kuti ndege ija igwe, ndipo Amalawi andipasa uthenga onena kuti Comrade Ntanyiwa mwauze asaiwale imfa ya Kasambala chifukwa apolisi amene akukhuzidwa pa imfa imeneyi ngati amene analazi sogoleri aimfa ya Kasambala Alaudo Ntinda komanso amuwanga sikuti amwalira yayi alipo. Atiuze iwowa ndamene ati akasokolose anyamata amene anatuma kuti akatiphere Kasambala. Choncho ino kubomako muzimva uthenga umenewu, ndipo tikufunanso tipemphe kuboma. Tukufuna tipemphe kuboma zophana zithe mdziko la Malawi. Tonse ndifa Malawi, wina asapezeke umupha monzake. Tukufuna tipemphe ku area 30. Ku area 30 kumene kuja ndikwa wina aliyese Ntonga, Mulomwe, Nsena, Mchewa, Mtumbuka, Nkhonde. Choncho boma limene likubwera onse amene apanga chakwaipa ku area 30 sakuyeneka kukhalako. Area 30 mukuyenereka kuti mutikonzere. Area
area 30 mutikonzere kumene kuli Jesse Nyilongo amenenso nawo akukhuzidwanso ndi imfa yakasambala. Mutikonzere ku area 30 utenga umene ukupita kuboma. Tikufuna kupempha ndale izi zomati ya ndatuluka ndikufuna ndikagwire ntchito ndi chipanichi zithe. Utenga wanga DPP musangolola wina aliyense awa chifukwa chonoti nda think tank abwera apepesa mwalola musunga nazo zinkhanira. Aliyense amene anachoka ku DPP mumusiye kaya akhale uko. Muli ndi anthu mu chipani cha DPP amene achivutikira kusafika tsiku la lero limene mwawina masankho a DPP. Mukuyenereka mugwire ntchito ndi anthu amene mwachoka nawo kutali osangoti achifukwa chonoti awo ndakuti tithamange tikatenge. Muli ndi mapartners anu ngati afodi kumeneko kuli ndani mutatenga azisogolere APP. Ine sindidandaula chifukwa ngati kunali chipani chimene chinayima nda Malawi kunena kuti chikulimbana ndi Chakwera ndi chinali chipani cha PP. Ngati kunali chipani chimene chinali choyambirira kuvomereza kuti ndaluza tatiyeni tiziyenda ndi dzikoli uyu ndi amene atasogolere chinali chipani cha PP. Ndelo ine nditamva kuti mwatenga anthu awiri ku chipani cha PP kuti mugwire nawo ntchito, mtima wanga ukhazikika chifukwa ndi chipani chokhacho chimene chinavomereza kuluza, komanso ndi chipani chokhacho chimene chimayenda ndi Amalawi. Ena paja amanena kuti tiyeni mbuya athu nda ameneyo tikaponye voti. Timazimva zimene zija sitinayiwale. Ndechoncho tikufuna tikupempheni izi zoti uyu wachoka uku wakalowa uku uyu wachoka uku ayi tasiyani kale. Kulibenso uchenji golo umene waziupangira kusalima konko akhoza kumachenja magolo akusalima, akhoza kuchoka kujeni kuntakataka kwasintha magolo akuntakataka ndikwatembenuza ndikwatenga magolowo ndikukayika kunsangu kukwachoka kunsangu ndikupita na kuchipoka. Koma zongoti change golo ndale za ku Malawi zisinthe. Anthu ena azimva koso kuwawa akhale kunja kwa boma aone kuti kodi zimakhala bwanji osamangothamangisira china chilichonse. Tikutero Limpopo FM ndi Ramsey Mahio akuti mwativula mmatope. Yehova makamu alioyera choncho Amalawi chigawo cha kumadzulo kuno tikuti nkhani ndi a Commission of Inquiry chifukwa cha abale athu amene anatisiyaja ndipo mundege inagwa ija inali yovomerezeka kunena kuti muzakwera mweneka kukwera anthu 19. Koma Richard Chimwendo Banda anauza mtundu wa Malawi kunena kuti iwo analephera kukakwera kunena kuti inazaza. Praise the President mutifusire Richard Chimwendo Banda atiuze kunena kuti anazazisa ndege manager ndi ndani. Ndipo ndikufuna ndathokoze Moses Konkoyo ngati kuli nduna ya boma imene yagwira ntchito yotamandika ndi Moses Konkoyo amenewa anatisamalira black box. Ndene mafuna kuti mutifusire Moses Konkoyo achite handover black box kuti sopano Malawi tione timve zimene zili black box imo. Ndechoncho tathokoze Moses Konkoyo amene anatisungira black box. Ndawi yakwana kuti mutipase black box yathu ija. Tikufunanso mutifusire Abire Malata ndi Agape Kombe. Mutifusire Abire Malata ndi Agape Kombe boma limene likubwerali saimfa yakasambala akuziwapo chani. Tikutero Limpopo FM ndi Comrade Ntanyiwa. Choncho Malawi tikufuna tidziwe
chifukwa chimene Elias Chakwera anachosera ndege Palada. Elias Chakwera ku Kamuzu International Airport anachosa ndege Palada. Tikufuna Malawi tidziwe, ndipo Malawi tikufuna tidziwe Valentino Phiri analuza ziko. Analuza ziko ndechomwe chimene chinayankhulisa kunena kuti ndege yagwera ko Kwitima. Pamene ndegeyo inagwera mphepete mwa msewu mama wakutacha kunapezeka zonena kuti anthu akudusa pamene pali minibus, ena ali pansi ena pali njinga. Ndikumanena kuti ndege icha ndiyo. Ndeti kufuna boma mutifusire Valentino Phiri chinayankhulisa chimenechi ndi chani. Ni chifukwaso chana Valentino Phiri anatumiza asilikali ambali kupita kumakayang'ana vice president kukakhala ngati wapanga ngozi kumene koko ndi Boni Kalindo. Anatumiza asilikali ambali, asilikali owerengeka. Chinapangisa ndi chani? Ndipo mutifusire Achakwera anauza ndani kuti ndege inafika konzuzu ndipo inabwerera. Imene ndi ntchito imene muli nayo yayikulu. Olomusana tipase chokudya. Tizigulabe tumba kandi 80,000 koma timve izi zona zeni za balatuzi. Ndipo mutifusire Hale Nkandawire ngati nduna ya chitetezo anaganiza bwanji kuyimisa kusaka vice president nkunena kuti tiyambiraso mmamawa. Tikufuna mutifusire Hale Nkandawire. Ya Malawi akunenaso kuti amayi Yolamu anafusidwa ku ofesi kwawo kwabwera anthu achilendo aku Israeli akuzapanga chani kuno. Mayi Yolamu ananena kuti amenewa abwera kuzapanga diru yopanga supplies zinthu kumapeto kwake kwa ndege. Kodi kupanga supplies zinthu kucha ndi kumene kwa amayi Yolamu ndeti kufuna aboma. Mutifusire amayi Yolamu atuuze kuti diru imene amafuna kupanga diru yo tikufuna tiziwe ifa Malawi. Ndipo mutifusire kwa Amuanga mu ofisi mwawo munabwera maIsraeliwa amazatani amakambirana nawo zichani. Uyu kama chekete anali mmoziso amene anali mgulu loyimisa kuti yayi kuyang'anako kuyimisidwe pamene mali muchilima ali mululu mayi dzimbiri ali mululu. Amalawi akufunsa kuti koda amayi gotani amathandauza chani pamene amachula zonoti tipanga sacrifice iyo ndi imene inachitika kuchikangawa ija. Mutifusireso amayi gotani. Mutifusireso Nkaka ndali zimene amanena kuti timapanga usiku zija. Kodi ndi zimene zija taluza nazo abale ndi alungu zija. Ndikatero pali Mpopo FM tikumana mprogramu ina pamene tikhale kuchula maina onse mndandanda zikhalira aboma kugwirisa ntchito kapena kusagwirisa ntchito, koma tikubwera ndi maina onse anthu afusidwe. Pomaliza ndimafuna ndipereke uthenga kwa anyamata azikwanje nonse achina Devi Malamula achina Dala Kadula. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tachokani kumwala kumene mwabisalako. Kumwala tikamachoka ku Kamuzu Institute uko pali malo ena ake timati pamwala kuli ka hotelo kena kake kumene koko ndi kumene mukukhala mukugona kumene koko. Tangochoka nikona akazakufunani ngati mulolakwa azakuitanani, saza kusakana azangokuitanani bwerani, zizakhalira nokha kupita kapena osapita. Koma malo amene osi malo obisala ndiye mukanangotuluka kupita ku Zambia kapena ku Tanzania. Koma kumwalako ndiye ndinali komweko mukhozo daboti ndadziwa bwanji ndinali kumwala komweko.
choncho ndimafuna ndikupemphere kunena kuti samukanikoni, pitani mukakhale ndi mabanja anu, muzikadya zokudyazo koma osati muzipasi chinchito chimenecho. Munali ndine chigawo chakumadzulo kuno pa Limpopo FM ndi Comrade Ntanyowa.